Partiamo direttamente dagli anni 70, la squadra della Fortezza. Fate un applauso, le ballate. I'm sure you'll get